Eto sentìo sa l'à dito Gibedini? No, sa l'à dito? L'à dito che el Verona de st'ano l'è cosita forte che l'andaria in Serie A anca se el fose alenado dal custode del campo. Ciamba wamba, e Mandorlini sa galo risposto? Che ogni tanto i vermi i ga bisogno de vegner fora da la tera. Mama, che senso che me fa i vermi, nono. Oh, te penso che i m'à dito che in Messico gh'è la gente che beve el licuore col verme dentro. E se ciama, speta che me sfuge el nome. Ah, ò capìo qual te te intendi. Quale? El vermut. Ma va là, nono. Eto capìo? Chantal! Chantal! Finiscila di mettere i denti dentro le crepe che c'è pieno di vermetti, che se te ne va anche uno solo giù dal coppino ti viene il verme solitario. Ciao, so Sessola. Scolta, ma per caso sio su Facebook voaltri? Poso chiederve amicisia? Lo stadio è gremito in tutti gli ordini di posto. Gli sguardi, speranzosi ed assetati di vittoria, seguono i passi del coraggioso giocatore che, con fierezza, si dirige impavido verso il disco di bianco gessato. Eh sì, signori miei. Ciao, sono Monica. Una canzone di qualità e quantità. Tuti quanti sanno cosa l'è che conta, parché quel che conta l'è soltanto el gol. Falo anca de pansa, de zenocio, de ongia, parché quel che conta l'è soltanto el